Wow! Maayong adlaw mga kalingin. So karon mga kalingin na nasa minahuna-hunaan nga tipid-tip sa pagtanom. O karon nami intipat diri amo nang buhaton pwede ra bisan unsa inyong butangan diri kani mora man ni bakante diri sa moong bukid mora na akong tamnan kay mo na irasan ako ba so karon nami naunaan sa akong body magtanom mi og kamatis kay walay kamatis diri may na isagol-sagol nato ang buwad balami kay buwad sa ulag kamatis niya mag unsa pa na diyang butang sa gula na nimo mga lamas-lamas ba o kana nya ang kanang kamatis akong gikuang di na ko idiretso ato o kanen siya ako na siyang gihumol sa tubig og tulo ka adlaw para tubo na ba para sure jud niya tubo tanawan ni tubo na o amo na ibutang atong kuan tong pat nga butang giyuta dito na namo